Nini complaint tamo, Mister Kongra Jomatia? Your Honor, ang uskang se pun pai tubumani. Omo se pun mwkhwijing chao hwnwi buda pun ni yathek tanwi rohor. Your Honor, o da Kongra ni pun chini bari o habwi pura denda chai sibaikha. Hwnkhe sabo jole tongnai ba, abagwi bini pun ni yathek tanwi rohor kha ta. Are pun ni chamung se jabra mwkhwitwi hwnkhe nwng tei tamo khaina ba? Borok tei khaisi o haida nini bari ani bari hwnwi. Borok bo bongni chamung nukhe chanai no bwle. Hwnkhe borokni tamo dus tong ba? Nwng aswk je o pun no mwkhwijing chao hwnwi joljak hwnkha khe, nwng o pun no rwgwi simi riwi ang bai kok sapai maya diba? Nwng bai kok sapai ma se ang nini yathek tanwi rwphai hwno, tangwi nwng pun kaham khe khaya hwnwi. Sir, ang rang rwma se borok khe ano mwkhwijing rw se rohorliya. Bongni mung sadi. Miski chanai dol rok. Nwng tamo borokni yago da rang rw? Ihi, nini babuni yago se rang rwo. Yang phaila.